I'm a slow learner ខ្ញុំគឺជាសិស្សដែលរៀនមិនសូវបកកាយរៀនយឺតរៀនមុខភ្លេចក្រោយណា slow learner but I won't give up ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងមិនបោះបង់ទេរៀនរហូតបាទកូនសិស្សខ្ញុំម្នាក់នោះរៀនមិនសូវបកកាយទេប៉ុន្តែរៀនរហូតឥឡូវគ្រាន់បើរបស់គាត់បាទហើយទៅជាសិស្សបកកាយខ្លះរៀនបកកាយប៉ុន្តែរៀនមួយថ្ងៃបាត់មួយខែវិញវាអញ្ចឹងបងប្អូនបាទហើយតាំងត្អូញរៀនចេះខ្ញុំក្តៅកាហាយបងប្អូនចង់និយាយជួយឧបត្ថម្ភគាំទ្រនៅគម្រោងមេរៀនសន្តានអង់គ្លេស35ថ្ងៃតាមវីដេអូនេះបាទសូមអរគុណជូនពរបងប្អូនសុខសប្បាយបាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេស35ថ្ងៃយើងទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះយើងចូលមករៀនបន្តនៅមេរៀនរបស់យើង clear សន្តានាហ្នឹងគឺថាចូលដល់ថ្ងៃទី267ហើយឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំបាទសូមគោរពអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែគាំទ្រខ្ញុំបាទហើយយើងនឹងបន្តដំណើរជាមួយគ្នាខ្ញុំអ្នកផលិតមេរៀនបងប្អូនអ្នករៀននិងអ្នកចែករំលែកបន្តដើម្បីឲ្យបានដល់ដៃអ្នករៀនណាបងប្អូនបាទហើយអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានសភៅនេះនៅក្នុងដៃបងប្អូនបើកមកទំព័រទី87ណាហើយបងប្អូនដែលអត់ទាន់មានទេហើយត្រូវការជាវសភៅនេះអាចតាក់ទងទៅ page ដេករៀនបានណាបងប្អូនហើយជាវមួយក្បាលទុករៀនហ្នឹងខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូនេះរហូតដល់ចប់មួយក្បាលនេះហើយយើងនឹងមានកម្រងអីថ្មីបន្តទៀតណាបងប្អូនបាទយើងដើរជាមួយគ្នារ៉ែទៅយើងទុកសភៅទុកមេរៀននេះដល់អ្នកចំនួនក្រោយទោះបីវាមិនល្អឥតខ្ចោះក៏គង់ទៅបានជាប្រយោជន៍ខ្លះដល់អ្នកដែលរៀនណាបាទអូខេអញ្ចឹងមក clear ដំបូងដែលខ្ញុំនឹងរៀននៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺគេប្រើពាក្យថានាំនរណាម្នាក់ចេញទៅក្រៅចេញទៅធ្វើអីមួយឬថាទៅដើរលេងទៅញ៉ាំអីចឹងណាបងប្អូនបាទដែលភាសាអង់គ្លេសគេប្រើពាក្យថា take somebody out to ឬក៏ for take somebody out to ឬក៏ for អីមួយណាបងប្អូនឥឡូវយើងមកមើលឧទាហរណ៍បានស្រួលយល់បាទនៅខ្មែរគេថាខ្ញុំនឹងនាំគ្រួសាររបស់ខ្ញុំនឹងនាំគ្រួសាររបស់ខ្ញុំចេញទៅប្រទេសថៃបាទបើណាគាត់មានកម្រោងមួយថានឹងនាំគ្រួសារទៅលេងថៃណាអញ្ចឹងគាត់ប្រើពាក្យថា I will take my family out ឃើញទេបងប្អូនហើយ to somewhere to កន្លែងណាមួយឧទាហរណ៍ថាបងប្អូននៅក្រៅប្រទេសដូចជានៅកាណាដានៅបារាំងនៅអាមេរិកអូស្ត្រាលីអីចឹងយើង plan ដើម្បីថានាំគ្រួសារមកស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងអាចនិយាយថា Yeah I will take my family out to Cambodia ប្រាប់នៅពេលណានៅពេលណីចឹងមកអញ្ចឹងណាបាទអូខេឥឡូវមកមួយទៀតយប់មិញខ្ញុំបាននាំប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំចេញទៅក្រៅញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចនៅខាងក្រៅណាបាទយើងអញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យថាម៉េចយើងអាចប្រើពាក្យថា last night អញ្ចឹង I take my wife out for dinner អញ្ចឹងយើង for អីមួយសម្រាប់អីមួយបន្ទាប់ពី for ហ្នឹងបើសិនជា noun យើងដាក់ noun មករីឯ took នេះវាជាអតីតកាលរបស់ take took ចឹងបងប្អូន so last night I took my wife out for dinner I took my wife out for dinner យប់មិញខ្ញុំនាំភរិយាខ្ញុំចេញទៅក្រៅ for dinner ដើម្បីញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចជុំគ្នាចឹងណាខានរ៉ូមែនទិកយូរហើយអីចឹងទៅមែនទេបងប្អូនបាទមកមួយទៀតគេហៅថាពាក់ស្លៀកពាក់ឬក៏តនុយណាស្លៀកពាក់មកស្អាតតនុយមកកាផ្លេអេសហ្នឹងបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យថា dress up to dress up បាទ dress up ហ្នឹងគឺយើងស្លៀកពាក់ឬក៏តនុយមកកាផ្លេអញ្ចឹងមកថា dress up អូខេបាទហើយមើលឧទាហរណ៍អ្នកគួរតែស្លៀកពាក់ឲ្យបានសមរម្យឬក៏ចង់និយាយថាតនុយឲ្យសមរម្យតិចមកទៅកន្លែងគេឧទាហរណ៍ទៅកន្លែងញ៉ាំការញ៉ាំអីគេស្លៀកខោជើងខ្លីជើងផ្ទាត់អីវាអត់សូវសមណាបើន័យថាវាអត់សូវផ្ដល់កិត្តិយសដល់អ្នកម្ចាស់កម្មវិធីអីចឹងបើសិនគេប្រកាន់ណាយើងធ្វើម៉េចឲ្យសមរម្យយើងមើលសង្គមវាយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យវាខុសគេពេកអីចឹងនិយាយចឹងណាបាទអូខេអញ្ចឹង you should dress up properly you should dress up properly អញ្ចឹងពាក្យថា properly បែរថាឲ្យបានសមរម្យយ៉ាងត្រឹមត្រូវយ៉ាងសមសួនណា so you should dress up properly you should dress up properly ណែគួរតែ dress up ស្លៀកពាក់ឬក៏តនុយ properly ឲ្យបានសមរម្យអូខេបាទ you should dress up properly មកមួយទៀតអ្នកមិនចាំបាច់តនុយទេពេលទៅចូលរួមបុណ្យសពគុំធ្វើខ្លួនពេកចង់និយាយថាធ្វើម៉េចវាសមរម្យណាលេងទៅបុណ្យសពលេងខ្លួនឯងមកស្អាតមកលុយដូចទៅដើរលេង concert ចឹងណាវាអត់ត្រូវណាបាទអត់ត្រឹមត្រូវ so you don't need to dress up to go to the funeral
chẳng biết tha you don't need to do something dương trong vậy tha nè mình chăm bạch thử ấy mũi nữa chẳng you don't need to nó phải tha mình chăm bạch tại person bởi dương đọ don't chẳng sorry you need to này you need to do this này chăm bạch tao thử đường này nè chẳng đọc về don't need mình chăm bạch rồi thôi ta riêng mỗi khi ông YouTube mà chăm bạch bằng lôi ye you don't need to pay me the money just study you don't need to pay right? Don't need to do something là thầm mình chăm bạch chật okay so cái này ní you don't need to dress up to go to the funeral nãy mình chăm bạch từ nơi ấy từ funeral đấy trong cái funeral nhưng phải thà bồn sọp ná bồn khmao bà mau bị mùi tiết cái hào tha thông bình vây cái ta grow up thông bình vây nó trong ban này tha dương chầm rợn vây vật thành ca thông đằng cái đây đằng ấy ra thông đằng cái đây ấy đó anh cái ta grow up ok grow up ưu tì họ bà khi nhóm ca nơi bờ tây Campuchia tái khi nhóm thông bình vây nơi bờ tây Americ bà này tha quạt mà đái give birth đo cầm nợ là sụt máy cái bàn tay còn mù từ nơi bờ tây Americ chẳng tất tụ thông đăng cái đây nó Americ vậy nó hình như khai sang thằng mình sẽ bà phongอย่างนั้นนะanh ấyก็จะ grow up อุทิหร I was born in Cambodia but I grew up in America បាទចឹង I was born in Cambodia ខ្ញុំបានកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា but I grew up in America ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបានធំដឹងក្តីពេញវ័យនៅក្នុងប្រទេសអាមេរិកឯណោះទេបាទចឹងណាបងប្អូនបាទមើលមួយទៀតអ្នកឯងធ្វើរឹកដូចកូនក្មេងចឹងរួចចុះមិនអ្នកឯងមិនចេះធំសោះអញ្ចឹងនេះគឺជាពាក្យស្ដីបន្ទោសចង់និយាយថាវាងែងក់ដូចកូនក្មេងចឹងថាកូនក្មេងក៏មិនចេះគិតអីយើងអាយុច្រើនហើយមិនបាននៅតែធ្វើដូចកូនក្មេងអញ្ចឹងណាចឹងគេប្រើពាក្យថាម៉េចYou are acting like a baby ណា you are acting like a baby ណាឯងធ្វើដូចកូនក្មេងបាទអូចេះគិតចេះអីផងបាទឃើញដឹងចង់និយាយថាធ្វើអីវាមានហេតុផលមានអីផងដូចកូនក្មេងបែប Why don't you grow up បាទស្ដីបន្ទោសមិនក៏មិនធំដឹងក្តីសោះអញ្ចឹងនៅតែដូចកូនក្មេងអញ្ចឹងមែនទេ Why don't you grow up Okay grow up girl អូធំដឹងក្តីខ្លះមើលណាបាទ clear មួយទៀតគឺពាក្យថាជៀសវាងពីចឹងពាក្យថាជៀសវាងពីអីមួយហ្នឹងបានន័យថាយើងដាក់ខ្លួនឲ្យឆ្ងាយពីវាណាអត់យកខ្លួនទៅបៀតអត់យកខ្លួនទៅក្បែរណាបងប្អូនបាទចឹងយើងប្រើពាក្យថា keep of something ឬក៏ keep of doing something បើនិយាយស្រួលស្ដាប់មក verb ing បាទឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍វិញបាទគេថាម៉េចបើអ្នកចង់អាយុវែងណាចូលជៀសវាងពីការជក់បារីទៅបាទចង្កាលវាប៉ះពាល់សុខភាពទាំងខ្លួនឯងទាំង absorber ណាប៉ះពាល់សុខភាពខ្លួនឯងផងឬក៏ជៀសទៅដល់អ្នកដទៃហើយអ្នកភាសាបារីហ្នឹងគឺថាបើគាត់ធ្លាប់ហើយហ្នឹងប្របាក់ផ្ដាច់បងប្អូនខ្ញុំយល់ពីអារម្មណ៍មួយហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែអ្នកខ្លះគាត់ជក់បែបមានក្រមសីលធម៌របស់គាត់ដឹងកន្លែងនឹងអីតែអ្នកខ្លះអត់ទេប្រហុយឯងមុខគេមុខឯងនឹងដើរធ្វើបង្ងើយអត់មានខ្វល់នឹងណាបងប្អូនបាទ Okay so if you want to live longer ចឹង if you want to live longer បែរថាប្រសិនបើអ្នកចង់ live longer បែរថារស់អាយុឲ្យវែងជាងនឹងទៀត keep up smoking អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីពាក្យថា keep off នេះ smoke នេះlà តែជក់អញ្ចឹងវាជាកិរិយាសព្ទថ្នាក់ពាក្យជាកិរិយាសព្ទយើងប្រែថាជក់បារីអញ្ចឹងយើងត្រូវដាក់ថា smoking វិញដោយសារតែបន្ទាប់ពី keep up នេះកិរិយាសព្ទទៅថែម ing អញ្ចឹង smoke ទៅជា smoking so if you want to live longer keep up smoking ឧទាហរណ៍មួយទៀតថា if you want to live longer ចង់រស់នៅអាយុវែងធ្វើម៉េច keep up អីគេ keep up drugs keep up alcohol ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាបាទជៀសឲ្យឆ្ងាយពីគ្រឿងស្រវឹងដូចគាត់ញ៉ាំច្រើនពេកណាគ្រឿងស្រវឹងខ្លះបើញ៉ាំតិចមិនអីតែខ្លះដាក់ឯងមកទៅហឹងម្ដងបងប្អូនបាទផឹកងូតបណ្ដោយបាទផឹកស្លាប់បណ្ដោយអាហ្នឹងវាជារឿងមួយដែលប៉ះពាល់សុខភាពដែរ so keep up alcohol keep up drugs អីចឹងទៅណាបងប្អូនបាទ Okay
mau mùi tiết với chế bần đất ban prap nhưng mà chia viên hana để miền xa là chết khăn trơn và này thà nàyประเภท ปู hamburger ปู sandwich ปู hot dog ปู ấy nắng cứ chia ประเภท đó miền xa là chết khăn trơn này doctor tham mấy doctor told me to keep up fatty food doctor told me to keep up fatty food อย่างไรtham mấy với chế bần đất ban prap nhưng mà keep up fatty food mà thà ở chia viên pi đại miến xa là chết khăn nhằm ấy đi keep off fatty food trên nhàช่างง่ายปีได้มีจิตคลังหนึ่งบานดีอย่างนั้นบางคนบาดสู keep off fatty food right บานมามวยติดខ្ញុំជាសិស្សរៀនមិនប្រកែមែនតែខ្ញុំនឹងមិនបោះបង់ការសិក្សាឡើយណាខ្ញុំជាសិស្សរៀនមិនប្រកែមែនតែខ្ញុំនឹងមិនបោះបង់ការសិក្សាឡើយគេថាម៉េចគឺជា phrase បែបលើកទឹកចិត្ត I am a slow learner I am a slow learner ខ្ញុំគឺជាសិស្សដែលរៀនយឺតរៀនមិនសូវប្រកែទេ slow learner នេះបាទអញ្ចឹង I'm a slow learner ខ្ញុំជាសិស្សដែលរៀនមិនសូវប្រកែ but ក៏ប៉ុន្តែ I won't give up អញ្ចឹង won't នេះដាក់កន្លែងនេះណាដក clear មកដាក់កន្លែងនេះវិញខ្ញុំដាក់ច្រឡំទេបងប្អូនជួយកែផង so if I'm a slow learner ខ្ញុំគឺជាសិស្សដែលរៀនមិនសូវប្រកែរៀនយឺតរៀនមុខភ្លេចក្រោយណា slow learner but I won't give up ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងមិនបោះបង់ទេរៀនរហូតបាទកូនសិស្សខ្ញុំម្នាក់នោះរៀនមិនសូវប្រកែទេប៉ុន្តែរៀនរហូតឥឡូវគ្រាន់បើរបស់គាត់បាទហើយទៅជាសិស្សប្រកែខ្លះរៀនប្រកែប៉ុន្តែរៀនមួយថ្ងៃបាត់មួយខែវិញវាអញ្ចឹងណាបងប្អូនបាទហើយតាំងត្អូញរៀនចេះខ្ញុំក្តៅក្រហាយបងប្អូនចង់និយាយបាទនិយាយទៅក្តៅក្រហាយទៀតឡូវបាទអូខេបាទឥឡូវនេះនៅមានពាក្យយើងអានដោយពាក្យថា Thailand ចានេះយើងអានថា properly បនខ្មោចយើងអានថា funeral was born ប្រតកើត okay Cambodia act longer fatty right so before we finish our class as usual we go back to speak and listen in English together and yes I've been absent from our class for around 3 or 4 days due to my health problem but right now I am back to study together and I'm so happy to see you comment that you are waiting for my lesson not my lesson our lesson okay without all of you guys it would be very difficult for me to focus or to start to go forward you know your support are very important very necessary very essential for my work okay so yes here we are going to talk about the phrase in English together by using the word stay off or something like that all right and the first phrase that we are going to learn today is that take somebody out or to somewhere okay or for doing something like this phrase is that I will take my family out to Thailand okay because yeah it is for our holiday so for our coming holiday I will take my family out to Thailand all right for our trip our holiday all right yes and one more phrase is that last night I took my wife out for dinner because we just want to recall our memory when we first met at the restaurant and we want to recall it and make a sweet memory together so last night I took my wife out for dinner all right and for this one we use the word dress up means you wear and you use your uniform yeah it looks interesting or nicely all right but for this one is that you should dress up properly when you go to somewhere like to join the events or wedding or funeral whatever dress up properly according to the situation all right yes this one we don't need to dress up you don't need to dress up to go to the funeral okay you have to know what's the general wear when they go to the funeral all right yeah
And for this one is that we use the word grow up. Grow up mean like we are growing up like from the small to be bigger and older, all right? Yeah, so I was born in Cambodia, but I grew up in America. And we use the word grew up because it was the past. It happened already. So I was born in Cambodia, but I grew up in America, all right? Yes. And for this one is that you are acting like a baby, like, you know, for example, you are 30 or 25 years old, but you are acting like a baby. So somebody complain you or blame you. Why don't you grow up? Why are you acting like a baby? Why don't you grow up? All right. And one more phrase is that to keep up something or doing something. So when we use the word doing something, it must be with verb plus ing. All right. Okay, so this one is that if you want to live longer, keep up smoking. All right, if you want to live longer, keep up smoking, doing more exercise, drinking plenty of water, and get enough sleep. All right, if you want to live longer. All right. And for this example, doctor told me to give up fatty food. So if you don't want to be fat, you must keep up fatty food, or you use the word oily food. It's okay. All right. Yeah. And one more. Yeah. This is the motivational quote. I'm a slow learner. You know, I cannot get it quickly, but I won't give up. I will never ever give up, even though I'm a slow learner. All right. Yes. And this is the new word that we learned. Thailand, properly, funeral, was born, Cambodia, act, longer or fatty. All right. So that's all for today. Thank you so much. See you in the next video. Bye-bye.